א גוטן ערב שבת, א גוטן מוצאי יום טוב, א גוטן זומער. יעצט איז שוין ערב שבת פארן עולם וואס הערט עס צו, אבער פאר מיך איז יעצט מוצאי יום טוב, יעדער איינער איז יעצט busy העלפן זייערע עלטערן צו צוזאמפאקן די די פסח'דיגע זאכן, ארויפברענגען די חמצ'דיגע זאכן, און איך העלף אויך אינדערהיים מיט דעם וואס איך האב געברענגט די קינדער אהער דא, אמת? ווייל זיי העלפן אזוי שטארק אינדערהיים, זיי האבן געמוזט קומען אהער דא, אבער ברוך השם, מיט דעם, יעדער איינער קען העלפן אויף זיין וועג, ס'דא מענטשן וואס מ'זאגט קום אריין אין kitchen צו העלפן, און ס'דא מענטשן וואס מ'זאגט גיי ארויס פון kitchen צו העלפן. so יעדער איינער דארף טון זיין עבודה וואס ארבעט די בעסטע פאר די kitchen עס זאל זיין ווי שנעלער ארומגעדרייט, specially דאס יאר ווייל ס'איז אזוי שנעל אלעס געשענט, ס'איז געווארן מוצאי יום טוב און מען דארף שוין באלד זיך גרייטן אויף שבת קודש, so אונז האבן ממש אפאר מינוט דא צו קענען אריין ווארפן דעם שיעור פון יום שישי, און די סיבה פארוואס כ'האב עס נישט געגעבן פאר יום טוב, ס'ארבעט. די סיבה פארוואס כ'האב עס נישט געגעבן פאר יום טוב איז כ'האב עס געוואלט געבן ערב יום טוב, אבער ליידער ליידער ערב פסח, א טאג פאר פסח האב איך פארלוירן מיין טייערע הייליגע פעטער רבי נפתלי זכר צדיק לברכה, איך זאג זכר צדיק לברכה, ווייל ווער ס'האט אים געקענט קען זאגן בפה מלא, דער איד איז געווען א צדיק, ער איז געווען א צדיק סיי בין אדם לחבירו און סיי בין אדם למקום, בעל מחבר ספר מאמרי בינה, כ'האב שוין אפאר מאל נאכגעזאגט שיינע ווערטלעך פון אים דא ביים חק שיעור, עיין שם, ער איז געווען א איד וואס האט זיך אייביג פאר יעדן איינעם פאר יעדן איד זיך ממש אראפגעלייגט, נישט קיין חילוק ווי ווי א קליין קינד ס'איז געווען, ווי צו א עלטערע איד, האט יעדן איינעם געגעבן דרך ארץ, און יעדן איינעם געגעבן א מורא'דיגע רעספעקט, כאטשיג ער אליינס איז געווען א גדול בתורה, א צדיק אין יראת שמים, און א צדיק און א גאון בין אדם לחבירו, און מ'קען אזויפיל רעדן וועגן אים און מ'וועט נישט ענדיגן. און ס'איז געווען ממש איז אוועק ממש פאר יום טוב, so מ'האט אפילו נישט געקענט זיצן קיין שבעה, מ'האט איבערגעהאקט דעם שבעה מיט יום טוב, אבער עס איז א זאך פון זכר צדיק לברכה, מ'וועט אים אלעמאל געדענקען א ווי א צדיק, און אייביג ווי א ברכה, מיט געבענטשטע זאכן, הערליכע שיינע זאכן, so מ'וועט נאך רעדן פון אים נאך אסאך, כ'וועל נאך אסאך דערמאנען פון אים, נאכזאגן שיינע ווערטער פון אים וואס ער פארציילט, הערליכע שיינע זאכן וואס ער פלעגט נאכזאגן. ער איז געווען נאך מער, מיין טאטע פלעגט האבן א שול אין וויליאמסבורג נאך פאר ער קומען וואוינען אויף מאנסי, וואס האט געהייסן ברכת יהודה, נאך זיין טאטע ר' ברוך יהודה, און א כולל וואס האט געהייסן שרגא דנהורא, וואס איז געווען א כולל נאך גענומען נאך די מיין זיידע די טשאבער רב. נאכדעם וואס מיין טאטע איז געקומען וואוינען אויף מאנסי, איז ר' נפתלי געווארן רב דארטן. so אין ניקלשבורג פלעגט מען רופן אים די וויליאמסבורגער רב. אזוי ווי אין סאטמאר פלעגט מען אויך האבן א וויליאמסבורגער רב מיט א קרית יואל'ער רב. אין ניקלשבורג פלעגט מען אים האבן די וויליאמסבורגער רב. אבער ער האט נישט געזוכט דאס, ער האט נישט געדארפט דאס, ער איז בכלל נישט געווען איינער וואס האט געזוכט אדער געדארפט any הכרה און אנערקענונג, ער איז געווען א מענטש וואס איז געווען עוסק על הפרנסה, און ער האט געארבעט, בשעת'ן ארבעטן איז ער געווען busy טון מצוות און מעשים טובים, און אזוי האט ער געטון זיין גאנצע לעבן, נאר ביטלט השם לבדו, זאל ער זיין יהא זכרו ברוך. היינט איז אויך די יארצייט פון מיין אומפארגעסליכן cousin וואס יעדער איינער געדענקט אים אויף א הערליכע אופן, די באקאנטע ר' מיכאל שניצלער, ר' מיכאל בן ר' משולם זישע. מיכאל שניצלער, ווער ס'געדענקט אים, קומט צוזאמען מיט א שמייכל. וואס הייסט? חוץ פון דעם וואס ער איז געווען א מורא'דיגע געשמאקע זינגער וואס האט אויפגעלעבט יעדע חתונה ווי ער האט געזינגען, חוץ פון דעם וואס ער האט אריינגעברענגט אזויפיל אידן זאלן היינט האבן פרנסה דורך דעם וואס ער האט introduced די idea פון האבן א חתונה זינגער, וואס דאס איז געווען זיין זיין פרנסה, זיין דזשאב, but חוץ פון דעם וואס ער האט געטון האט ער זיך אוועקגעגעבן פאר א צווייטן, איז ער אויך געווען א מורא'דיגע מורא'דיגע גאון בין אדם לחבירו, ער האט געוואוסט וויאזוי צו מאכן יעדן פילן גוט, א הונדערט פראצענטיג, ער פלעגט אלעמאל טאמער האט ער געקענט זען אז ער טוט א טובה פאר א צווייטן, האט ער נישט געקווענקלט אפילו. למשל איינער האט אים געפרעגט מיכאל קענסט מיר טון דאס און דאס? און אויב ער האט געמאכט א שנעלע חשבון אויב וועט ער קענען עס טון האט ער געגאנגען גלייך sure! אוודאי! זיכער! און ער האט גלייך געטון דערין. און ממילא ווער ס'געדענקט מ'האט געזען מורא'דיגע שיינע זאכן ביי אים, ער האט געטון, ער האט אויפגעטון א געוואלד, און זיינע ניגונים וואס ער האט געזינגען, איז דא זייער אסאך חיזוק ניגונים. מענטשן וואס האבן פארציילט וואס זענען דורכגעגאנגען שווערע שווערע דורכגאנגען, זיי האבן געהערט זיינע ניגונים, זיי געווען פול מיט חיזוק און מיט הארציגע ניגונים, פלעגט אים עס געבן א מורא'דיגע שטארקע חיזוק. זיין ערשטן tape נאך וואס ער האט געמאכט איז געווען שמחת בית השואבה, האט ער נאך אריינגעלייגט א שטיקל פון די ניקלשבורגער אידן וואס זיי זינגען דארטן, אוי ושמחת בחגיך ויסעו, און דארטן זינגט ער דארטן אוי אוי חסידים ואנשי מעשה אוי מרקדין לבנים, ס'איז מיין טאטנ'ס ניגון, ער האט זיך אלעמאל געזען ווי ער האט נאר געקענט צו אריין העלפן אריינלייגן א חיזוק צו זאל זיין אין ניקלשבורג צו זאל זיין אין סאטמאר צו זאל זיין ווי ער זאל נאר גיין האט ער אריינגעלייגט א מורא'דיגע חיזוק און א מורא'דיגע שמחה איבעראל, ער איז געווען פון די ערשטע וואס האבן געזינגען ביי די סאטמארע חתונות, און ער איז געווען פון די אידן וואס האט ער רבי שלמה'לע ווען ער איז געקומען אויף קרית יואל איז ער איינגעשטאנען ביי אים, רבי שלמה'לע איז געווען אין קרית יואל פלעגט ער זיין ביי אים און ער פלעגט דארטן פירן דארטן זיינע קומזיצן און זיינע סעודות. על כל פנים, עס איז דא אזויפיל וואס מ'קען רעדן פון מיכאל'ן, וואס פאר דעם אליינס וואלט מען געדארפט האבן א עקסטערע שיעור פאר זיך, אבער יעצט איז ערב שבת, און מען דארף זיך נאך גרייטן צו מאכן חמצ'דיג, פאר פסח האט מען געדארפט גרייטן צו מאכן פסח'יג, יעצט דארף מען זיך גרייטן צו מאכן חמצ'דיג, וועל איך נישט צו לאנג מאריך זיין, אזויפיל קען איך זאגן, זיין טאטנ'ס יארצייט איז אויך געווען יעצט פסח, ר' משולם זישע שניצלער וואס איז געווען א א איד וואס איז געווען א מלמד פאר יארן לאנג אין סאטמארע מוסדות, און מענטשן האבן זייער שיינע זכרונות פון אים, ער איז אוועק יונגערהייט, מיכאל איז געבליבן א יתום יונגערהייט, אבער האט זיך אלעמאל געשטארקט און האט געשטארקט אנדערע אויכעט. איז מיכאל בן ר' שלום זישע זאל זיין טאקע א גוטער בעטער, ביזן לעצטן טאג האט ער נאר געוויזן פאר א צווייטן שמחה, כאטשיג ער האט נישט אלעמאל געלעקט האניג, האט ער אייביג געמאכט זיכער אז אנדערע זאלן זיין פרייליך, ס'איז אים נישט אנגעגאנגען די perfection בשעת'ן זינגען, צו ער גייט פארגעסן א ווארט צו נישט, ער האט ענדערש אויסגעשריגן יענעמ'ס נאמען צו מאכן יענעם פילן גוט. און ס'איז שוין געווארן אזא style היינט, היינט זינגערס זיי טוען שוין דאס, זיי געבן א שריי אין יענעמ'ס נאמען, ס'האט נישט די זעלבע חן ווי ווען ער האט עס געטון, איך געזען איינעם אריינקומען אין זאל, פון דערווייטנס האט ער שוין געגעבן א שריי ארויס יענעם נאמען, צו מאכן יענעם פילן גוט ווען ער איז אריינגעקומען, אזוי האט שוין יענער געהאט א גאנצע אנדערע experience ביי דעם חתונה, און אזוי בכלל די גאנצע זאך פון אריינלייגן שמחה פלעגט ער גיין צו שפיטעלער, איך פלעג גיין מיט אים אסאך צו שפיטעלער און צו homes און צו אנדערע פלעצער ווי מען קען משמח זיין אידן, און ער האט געהאט א מורא'דיגע חוש אין דעם, זיך אראפגעזעצט, האט נאר פארציילט, האט נאר גערעדט, האט נאר אביסל געשמועסט, און דער עולם האט זיך געהאלטן ביי די זייטן, און ווען האט נאר געקענט האט ער משמח געווען אידישע קינדער, סוי, ס'איז א גרויסע זכות דאס טאקע, זאל זיין זיין זכות זאל מגין זיין אויף אונז אלע. פאר יום טוב האב איך געטראפן מאטי אטיאס, now איך בין אמאל געווען אויף א דזשאב, איך האב געדארפט גיין צו אויף א שיף צו זינגען מיט מיכאל, און מאטי אטיאס האט געלערנט דעמאלטס ביי ר' בערי וועבער, ביי בערי וועבער אין ישיבה, און ער האט געזאגט אפשר קענסטו מיך ערלעדיגען א ticket, sure קום מיט מיט מיר איך דאס אריינגיין, איז מען אריינגעקומען דארטן, און ער האט זיך, ער איז געווען א גרויסע fan פון מיכאל, און ער זאגט, מיכאל, איך הייס מאטי אטיאס. וואס הייסט? ביסט מיין בעסטע חבר! אזוי האט ער אים געזאגט, און פון דארטן ווייטער איז ער טאקע געווען מיין בעסטע חבר, האט אים אייביג געגעבן אזא מורא'דיגע ברוך הבא, מאטי פלעגט אים call ן כסדר, און יעדעס מאל האט ער אויפגעהויבן מיט א גרויסן שמחה, און אזוי ווייט האט אים איינגעקויפט אזא מין נאנטשאפט אז מאטי האט געפילט מורא'דיג connected צו אים, און ליידער ווען ער איז אוועק איז ער געווען זייער צובראכן, און האט אפגעמאכט ביי זיך אז זיין וואס זאל זיין, ס'קומט די יארצייט סעודה, די יארצייט גייט ער מאכן זיכער אז ביים ציון זאל זיין אויפגעשטעלט דארטן אלעס וואס מ'דארף האבן, און ער מאכט דארטן א tent מיט טרינקען, מיט מיט תהילים'לעך, מיט לעכט, אלעס זאל זיין דארטן, עס קומען דאך דארטן צוזאמען דארטן אזויפיל הונדערטער, אפשר טויזנטער אידן וואס קומען דארטן זיך אויסבעטן און קומען זאגן תהילים דארטן. so יעצט שוין די דריטע יארצייט, מאטי האט מיך גע call ט פאר יום טוב, דער שיעור פון ערב שבת וויל איך sponsor ן, איך וויל זיין א חלק אין דעם, און okay, ער וויל זיין, ער וויל עס זאל זיין לעילוי נשמת מיכאל, זאג איך אים, מיכאל האב נישט מורא איך גיי רעדן וועגן מיכאל סיי ווי איז מיין cousin און ער געווען מיר זייער זייער נאנט, אבער אוואדע מיט מאכן טאקע ער וויל זייער שטארק מען זאל דערמאנען אז מען קען גיין צום הר שלום בית החיים, מען קען זיך אויסבעטן, מען קען זיין רואיג צו זיין דארטן צו יעדן איינעם צו טרינקען, צו זיין דארטן פאר יעדן איינעם א תהלים'ל, מען זאל קענען האבן די הרחבת הדעת אז מען קומט זינגען אזוי ווי ווען מען קומט דאווענען דארטן, אזוי ווי מיכאל וואלט ווען געוואלט אז יעדער זאל זיין צופרידן, זאל זיין טאקע לעילוי נשמתו און א זכות פאר יעדן איינעם. so שכוח מאטי אטיאס. און שכוח פאר אלע אידן, דעם יום טוב, דעם פסח האב איך געהאט אן א שיעור מענטשן, ווי איך בין געגאנגען חול המועד האלטן, אמת קינדער? ווי אונז זעמיר געגאנגען, זענען מענטשן צוגעקומען מיר זאגן שכוח, שכוח פארן שיעור, וואס? שכוח פאר די שיעור, פון אלע זייטן האט ארויסגעפיפן, פאם פאם פאם, וואס איז? שכוח פארן שיעור! פון אלע ages, יעדער איינער, אונז זעמיר געווען אין לענקעסטער פענסילוועניע, האבן מיר געהאט א בעל עגלה פון די אמיש, אן א שנויצן, און ער זאגט מיך שכוח פאר די שיעור, ניין נישט דאס, ער זאגט מיך, ער זאגט מיר, וואס, איך האב אים געזאגט איך קען רעדן אויף דייטש, זיין שפראך, האב איך גערעדט אויף אים צו אים אויף אידיש, אוי דו רעדסט אידיש, ווייל זיי רעדן אזוי ווי אזוי ווי די אמעריקאנער אידן רעדן אידיש, ווייל זיי זענען אמעריקאנער שוין די לעצטע 200 יאר, so זיי רעדן א דויטש אבער אזוי, פענסילוועניע דויטש, זיי זאגן די רויטע קי, די ברוינע קי, יא דאס איז א פערד, יא א פערד, so פרעגט ער וואס איך טו, גיי זיי מסביר בדחנות, מצוה טאנצן, גיי זיי מסביר, זאג איך אים איך בין א teacher, איך לערן פאר, א לערער, איך לערן, אה, פרעגט ער וויפיל תלמידים איך האב, זאג איך אים איך האב 10 בחורים זיצן פאר מיך, אבער איך האב צווישן 7 און 10,000 מענטשן וואס הערן מיך אויס יעדן טאג, ער האט נישט געקענט מסכים, ווי אזוי? זאג איך אים אויף די טרייפענע כלי, איך ווייס נישט אויף זיין שפראך, טרייפענע כלי. און ער זאגט, ווי? איך האב אים מסביר געווען אז ס'איז דא hotlines, מיט אלע זאכן וואס ביי אים איז טרייף, האב איך אים מסביר געווען אז ס'איז דא א זאך ביי אונז, אונז קען מען פארשפרייטן תורה איבער די גאנצע וועלט, און געפרעגט פון וועלכע לענדער מען הערט מיך צו, זאג איך אים פון ארץ ישראל, פון לאנדאן, פון אנטווערפן, פון ווין, פון מאנטריאל, פון ארגענטינא, פון איבעראל. זאגט ער מיך, wow, ער קוקט מיך אן, וואס לערנסטו פאר? זאג איך אים, תורה, נביאים, כתובים, משנה, הלכה, גמרא, וואס? איך גיי זיי מסביר א גוי ברטנורא. זאגט ער מיך, זאלסט וויסן, זאגט ער מיך, אז דארף זייער אבאכט געבן, ווייל טאמער זאגסטו איין זאך wrong, you can make a bunch of people go astray. אסאך מענטשן קענען... איך מיין אז יעצט געזאגט עפעס wrong. יא, איך האב יעצט געזאגט עפעס wrong. so זאגט ער זייער שטארק אז איך זאל, איך זאל אבאכט געבן אז וואס איך זאג זאל זיין ריכטיג. זאג איך אים, ביסט גערעכט, יעדן טאג פאר איך דאווען, פאר איך לערן פאר, בין איך מתפלל פאר דעם, ס'זאל נישט ארויסקומען קיין שלעכטע זאך פון מיך, און איך זאל נישט זאגן קיין wrong זאכן, איך קען נישט, איך בין א human being, אבער איך פרוביר מיין best. על כל פנים, היינט וועט זיין די שיעור לעילוי נשמת ר' מיכאל בן ר' משולם זישא, תהא נשמתו צרורה בצרור החיים, love you all, מיכאל. יעצט לאמיר אריינגיין דא, מ'גייט לערנען יעצט ענדיגן השלמת הפרשה, כ'גיי עס גיין זייער שנעל ווייל ס'איז א קורצן ערב פרייטאג, און איך גיי אויך טון נאך א זאך וואס איך האב נישט געטון קיין איין וואך, משלים זיין די נביא, ס'איז זייער אינטערעסאנט, און נאכדעם האבן מיר געלערנט משניות, און מ'גייט לערנען א טראפקעלע גמרא, א קורצע זוהר, הלכה און מוסר. און מ'גייט מאכן א סיום מסכתא היינט, און מ'קען עסן פליישיגס. מ'גייט עסן א סיום מסכת ידיים. שוין אמאל געלערנט מסכת ידיים? היינט גייט מען מאכן א סיום מסכת ידיים. זאגט די הייליגע תורה, פרשת שמיני, פסוק, קאפיטל י א, פסוק ט'. את זה תאכלו, די גמרא, די חומש האט אויסגערעכנט אלעס פארדעם, וואס מען מעג עסן, וואס מען טאר נישט עסן, יעצט גייט ער אויסרעכענען לגבי די פיש. ווען א מענטש גייט פיש, אינטערעסאנטע זאך, ווען מען גייט פיש, עסן פיש, דארף מען נישט קיין שוחט, מען דארף נישט קיין שחיטה, מען דארף נישט קיין זאלצן, ווייל פיש האט אנדערע הלכות. למשל אמאל געלערנט אין די זוהר די חילוק צווישן פיש און פארוואס עופות און בהמות האבן אנדערע הלכות, אבער צו נישט אריינגיין אין דעם יעצט. יעצט לאמיר גיין אזוי שנעל. את זה תאכלו זאל מען עסן מכל אשר במים, פון אלעס וואס איז אין וואסער, כל אשר לו, אלעס וואס די וואסער האבן, סנפיר וקשקשת, וואס דאס איז פליס פעדערן, און אזעלכע שיפן, אזעלכע ווי מיין בעקעטשע, במים, אין די וואסער, בימים, אין די oceans, בנחלים אין די טייכן, אותם תאכלו, זיי מעג מען עסן, וכל אשר אין לו, און די אלע וואס האבן נישט, סנפיר וקשקשת, בימים בנחלים, מכל שרץ המים, פון אלע וואס קריכן אויפן וואסער, און מכל נפש החיה, און פון אלע די לעבעדיגע לעבעדיגע זעל אשר במים וואס איז אין די וואסער, שקץ וואס איז אומווערדיג הם לכם פאר ענק, ושקץ יהיה לכם מבשרם לא תאכלו, ס'זאל זיין אומווערדיג צו ענק, פון זייער פלייש זאלסטו נישט עסן, ואת נבלתם, זייער טויטע קערפער תשקצו, זאלט איר אומווערדיגן, כל אשר אין לו, סנפיר וקשקשת, די אלע וואס האבן נישט קיין פליס פעדערן און שיפן במים אין וואסער, שקץ יהיה לכם דאס איז אומווערדיג פאר ענק, ואת אלה תשקצו מן העוף לא יאכלו, פון די אלע, די דאזיגע זאלט איר פאראומווערדיגן, פון די פייגל לא יאכלו זאלן נישט עסן געווערן, געגעסן ווערן, שקץ הם, זיי זענען אומווערדיג פאר זיי, זיי זענען אומווערדיג, וואס זענען דאס? את הנשר, דעם אדלער, ואת הפרס, און דעם. אזא אנדערע שטארקע אדלער וואס הייסט א ביינער ברעכער, ואת האזניו, און דעם האדלער. ס'איז דריי מיני אדלערס וואס זיי זענען זייער אנדערע מיני פייגלעך, זיי זאל מען נישט עסן, ואת הדא ואת האיל, און די דא און די איל למינה צו איר סארט, ואת כל עורב למינו, יעדע סארט רויב פויגל, רויב פויגל, ואת בת היענה, די בת היענה, ואת התחמס, און די תחמס, ואת השחף, און די שחף, דאס איז א עוף וואס האט לאנגע פליגלעך, ואת הנץ, און דעם שפארבער, למינו, צו זיינע סארטן, ואת הכוס, און די סאווע, ואת השלח, און דעם שלח, עס האט א לאנגע שנאבל אזוי, ואת הינשוף, און דער ינשוף, דאס איז א פייג, א עוף וועלכע ס'פליעט נאר ביינאכט, ואת התנשמת, און די פלעדערמויז, דאס איז א א מא א מא א פלעדערמויז איז א bat, ואת הכעס און דער קוק ואת הרחם און דער רחם פון די משפחה פון די אדער, עס האט ווייסע פעדערן ואת החסידה און דער storch, האנפה א גערעגטע די למינה צו איר סארט ואת הדוכיפת און דער ווילדע האן, עס האט אזא דאפעלטע קרוין ואת העטלף און דער שוואלב, כל שרץ העוף, די יעדע קריכעדיגע פון די עופות ההולך על ארבע, וואס גייט אויף פיר פיס שקץ לכם, עס איז אומווערדיג פאר ענק, אך את זה תאכלו, דאס זאלט עטס עסן מכל שרץ העוף, פון אלע קריכעדיגע פון עופות ההולך על ארבע, וואס גייט אויף פיר פיס, אשר לו כרעים, וואס האבן צוויי קניען ממעל רגליו העכער פון זיינע פיס, לנטר בהם צו שפרינגען מיט זיי, על הארץ אויף די ערד, וועלכע דאס, את אלה מהם תאכלו, דאס זאלט מען עסן פון, את הארבה, די היישעריק, למינו צו זיין סארט, ואת הסלעים, און דער סלעים נאך א מין היישעריק למינו, צו זיין סארט, ואת החרג למינו, דאס איז נאך א מין היישעריק, ואת החגב למינו, אויך א מין היישעריק, זעט מען אז אפאר מיני היישעריקן וואס מען מעג עסן, היינטיגע צייטן ווייסט מען נישט פונקטליך וועלכע היישעריקן זיי זענען, ממילא עסט מען עס נישט קיין היישעריקן, but אין געוויסע cultures ווי למשל אין אין תימן און אין מאראקא איז יא דא פלעצער וואס מען עסט יא די היישעריקן. וכל שרץ העוף אשר לו ארבע רגלים, און די אלע קריכעדיגע פון עופות וואס האבן פיר פיס שקץ לכם, דאס איז אומווערדיג פאר ענק, ולאלה תטמאו, און ווען עס רירט צו די די אלע זאכן וועט עס ווערן טמא, כל הנוגע ווער ס'רירט אן בנבלתם אין זייער טויטע קערפער יטמא, זאל טמא זיין עד הערב ביז ביינאכט, וכל הנושא מנבלתם, און דער וואס טראגט פון זייער נבילה יכבס בגדיו זאל וואשן זיינע קליידער וטמא עד הערב, און ער בלייבט טמא ביז ביינאכט, לכל הבהמה, צו יעדע בהמה, אשר היא מפרסת, אשר היא מפרסת פרסה, וואס האט אירע כלאים זענען געשפאלטן, ושסע אינה משוסעת, אבער ער איז נישט געשפאלטן דורך און דורך, וגרה איננה מעלה און זי טוט נישט אויפברענגען איר עסן, טמאים הם לכם זיי זענען טמא פאר ענק כל הנוגע בהם יטמא, דער וואס רירט צו ווערט טמא, כל ההולך על כפיו און יעדער וואס גייט אויף זיינע הענט, דאס מיינט צו זאגן א הונט אדער א קאץ, בכל החיה, צווישן אלע חיות ההולכות על ארבע, וואס גייען אויף פיר, טמאים הם לכם זענען טמא פאר ענק, כל הנוגע יעדער וואס רירט אן בנבלתם זייער טויטע קערפער יטמא עד הערב זאל טמא זיין ביז ביינאכט, והנושא דער וואס טראגט עס בנבלתם זייער נבילה יכבס בגדיו, זאל וואשן זיינע קליידער וטמא עד הערב און ער ווערט טמא ביז ביינאכט טמאים הם לכם, טמא זענען זיי פאר ענק, וזה לכם הטמא דאס איז פאר ענק טמא בשרץ צווישן די קריכדיגע, השורץ וואס ס'ווירמלט על הארץ אויף די ערד, החולד דאס איז א וויזל, העכבר און די מייז, והצב און די טשורעפאכע, דאס איז א turtle, למינו צו זיינע סארטן והאנקה און א שטעכלער, והכוך און איז א כח, וההלטאה און די יאשטשערטשקע, והחומד און דעם שנעק דאס איז א snail, והתנשמת און א תנשמת איז אזוי ווי א bat וואס האט נישט קיין אויגן, אלה הטמאים לכם בכל השרץ, די אלע אכט שרצים, דאס מיינט די שמונה שרצים, זענען טמא פאר ענק בכל השרץ, צווישן אלע קריכנדיגע כל הנוגע בהם במותם, יטמאו עד הערב, ווער ס'רירט זיי אן ווען זיי זענען טויט, זאל טמא ווערן ביז ביינאכט, וכל אשר יפול, אשר יפול עליו, די אלע וואס זאל פאלן אויף אים, מהם פון זיי במותם ווען זיי זענען געשטארבן, יטמאו זאל טמא ווערן, בכל מכל כלי עץ, או בגד, או עור, או שק. פון יעדע האלצערנע כלי אדער א קלייד אדער א פעל או שק אדער א זאק, כל כלי, יעדע כלי אשר יעשה מלאכה בהם, וואס עס ווערט געמאכט א ארבעט מיט זיי, במים יובא דארף ווערן גע'טובל'ט אין וואסער אין א מקווה, וטמא עד הערב, און ער איז טמא פאר תרומה ביז ביינאכט, וטהר, און דערנאך איז ער טהור, וכל כלי חרש אשר יפול מהם, יעדע ceramic כלי וואס איז פאלן פון זיי, אל תוכו, אל תוכו, אינעווייניג כל אשר בתוכו יטמא, ואותו תשברו, דאס קען מען נישט טובל'ן, אלעס ווערט טמא, דעמאלטס דארף מען, איינציגסטע וועג וויאזוי מען קען עס רייניגן איז אז מען צעברעכט עס, מכל האוכל, פון אלע מיני עסנווארג אשר יאכל, וואס ווערט געגעסן, און עס איז געווען אין א כלי חרס אשר יבוא עליו מים, וואס איז געקומען אויף אים וואסער, יטמא וואס ווערט ער טמא בכל משקה, און יעדע געטראנק אשר ישתה וואס ווערט געטרינקען בכל כלי, און יעדע כלי, יטמא ווערט עס טמא וכל וכל, יעדע זאך אשר יפול, וואס וועט אראפפאלן בנבלתם עליו יטמא, אויף אים יטמא וועט ער טמא ווערן תנור א אויוון צו באקן, וכירים א אויוון צו קאכן. און ס'איז אריינגעפאלן אין זייער שרץ, יטץ, דארף עס צעשטערט ווערן, ווייל ס'העלפט נישט קיין טובל'ען אין מקווה, טמאים הם, זיי זענען טמא, טמאים יהיו לכם, ס'וועט טמא ווערן פאר ענק. אך נאר מעיין ובור, א קוואל און א גריב מיט וואסער, מקווה מים, א פלאץ וואו ס'איז פארזאמלט וואסער, יהיה טהור, וועט זיין ריין, והנוגע בנבלתם דער וואס רירט אן זייער נבילה יטמא ווערט טמא אפילו בשעת'ן טובל'ן, דאס מיינט א טובל ושרץ בידו, imagine א מענטש טובל'ט זיך ער ווערט ריין, יא? אבער ער כאפט אן א שרץ, ווערט ער טהור? ניין, דאס הייסט א טובל ושרץ בידו. וכי יפול מנבלתם על כל זרע זריעה אשר יזרע, און ס'וועט פאלן פון זייער טויטן קערפער אויף יעדע זאמען פון מין הזאמען אשר יזרע, וואס ווערט אנגעזייט טהור הוא איז טהור און קען נישט מקבל טומאה זיין. וכי יתן מים על זרע, און ער וועט געבן וואסער אויף די זאמען ונפל מנבלתם, און נאכדעם וועט פאלן פון זייער טויטן קערפער עליו אויף אים, טמא הוא, ווערט עס טמא לכם פאר ענק. וכי ימות מן הבהמה, און ס'וועט שטארבן פון די בהמות אשר היא לכם לאכלה, וואס זי איז כשר פאר ענק צו עסן, הנוגע בנבלתה, דער וואס רירט צו צו איר טויטן קערפער יטמא וועט ער טמא ווערן עד הערב ביז ביינאכט, דאס הייסט נאכן טובל'ן זיך בייטאג, והאוכל בנבלתה, און ווער עס עסט פון די נבילה יכבס בגדיו דארף וואשן זיינע קליידער, ס'איז נישט גרינג וואס ער טובל'ט זיך, וטמא עד הערב און ער איז טמא ביז ביינאכט, והנושא את נבלתה, און דער וואס טראגט אויף איר נבילה יכבס בגדיו דארף אויך וואשן זיינע קליידער, וטמא עד הערב און ער איז טמא ביז ביינאכט. וכל השרץ השורץ על הארץ און יעדער קריכעדיגער וואס קריכט אויף די ערד, שקץ הוא לא יאכל, עס איז מיאוס און מען זאל נישט עסן פון אים, כל הולך על גחון, די אלע וואס גייען אויף זייער בויך, וועלכע חיה גייט אויף זייער בויך? א walrus? א snake. א snake, exactly, א שלאנג, און געב א קוק, קוק אריין גחון זעסטו א גרויסע וו, ווייסט פארוואס? ווייל דו נעמסט אלע אותיות פון די גאנצע תורה און דו גייסט אין די center, דאס איז די ו' די center. דא גייט מען אריבער צו די צווייטע חלק פון די תורה אין אותיות. דאס מיינט צו זאגן אז די חק איז שוין האלב אריבערגעגאנגען, פון דא ווייטער האלט מען שוין ביי חלק שני פון חק. וכל הולך על ארבע און די אלע וואס גייען אויף פיר פיס עד כל מרבה רגליים, צו די אלע קריכעדיגע וואס האבן אסאך פיסעלעך, וועלכע חיה האט א bunch פיסעלעך? א א. א ווארעם. לכל השרץ, השורץ על הארץ, א centipede, אלע די אלע שרצים, די אלע קריכעדיגע, וואס קריכן אויף די ערד, לא תאכלום, זאלסט נישט עסן, כי שקץ הם, ווייל זיי זענען זייער פארמיאוסט, אל תשקצו את נפשותיכם, זאלסט נישט פארעקלען ענקער זעהל, בכל השרץ, מיט אלע קריכעדיגע שורץ וואס קריכן אויף לא תטמאו בהם, זאלסט נישט טמא ווערן מיט זיי, ונטמאתם בם, און וועט טמא ווערן דורך זיי, ונטמאתם בם, קען מען אויך טייטשן, ונטמתם בם, זאלסט נישט, ווייל ס'פעלט א אלף, געדענקסט האבן געלערנט דאס אמאל אז טאמער לערנט מען עסט מען טרייפענע זאכן וואס געשענט אז די מח און די נשמה ווערט פארשטאפט. כי אני אדוני אלוהיכם, איך בין דער אייבערשטער אייער גאט והתקדשתם, מען זאל זיך הייליגן, זיך הייליגן, והייתם קדושים, מען זאל זיין הייליג, פארוואס? כי קדוש אני, ווייל איך בין הייליג, ולא תטמאו את נפשותיכם, און איר זאלט נישט מטמא זיין ענקער נפש, ענקער זעהל, בכל אשר און אלע קריכעדיגע הרומש על הארץ וואס קריכט אויף די ערד, כי אני ה', איך בין דער אייבערשטער המעלה אתכם מארץ מצרים וואס האט ענק ארויפגעצויגן פון לאנד מצרים, להיות לכם לאלקים צו זיין פאר ענק א גאט והייתם קדושים און צו זיין הייליג, כי קדוש אני ווייל איך בין הייליג. זאת תורת הבהמה והעוף, דאס איז די דינים פון א בהמה פון א עוף וכל נפש החיה און אלע לעבעדיגע זעלן הרמשת במים וואס קריכט אין וואסער, וכל נפש אשר רצה לארץ און אלע די נפש וואס קריכט אויף די ערד, להבדיל בין הטמא ובין הטהור, אפצושיידן צווישן טמא'נע און טהור'ע, און בין החיה הנאכלת, און צווישן חיות וואס מען מעג עסן, און בין החיה אשר לא תאכל, און צווישן חיות וואס מען טאר נישט עסן. דאס איז גמטריא די אותיות, וויפיל אותיות, וויפיל פסוקים זענען דא אין פרשת שמיני? צדיק א', 91, אזוי אלט ווי פעטער נפתלי געווען. 91. אויך האט די ראשי תיבות פון אמן, אמן איז ראשי תיבות, אמן איז גמטריא וויפיל? 91. so יעצט, יעצט האט מען געלערנט אין די הפטורה מורא'דיגע מעשה פון דוד המלך, וויאזוי ס'איז געשאקלט די גאנצע זאך, און ניין נישט געשאקלט, קודם האט זיך געשאקלט, און נאכדעם וויאזוי דוד המלך האט האט געוואלט אריינברענגען דעם ארון, און ער האט געטאנצן און געמאכט cartwheels און tumble sauces, און מיכל האט עס נישט געפאלן, און מיכל האט געזאגט, העי, וואס גייט פאר, וואס טוסטו דאס? so, איך גיי פארציילן אביסל ווייטער וואס גייט פאר דא. ווי מען האלט דא. אה, ויאמר דוד אל מיכל לפני ה', פסוק כ"א, איך האב געטאנצן פארן אייבערשטן, אשר בחר מאביך, וואס האט מיך אויסגעוועלט פון דיין טאטן און מכל ביתו פון אלע אירע, פון די גאנצע הויזגעזינד, לצוות אותי נגיד, צו מאכן פון מיך, איך זאל זיין די leader, על עם השם, אויף די פאלק פונעם אייבערשטן על ישראל, די אידישע קינדער, ושחקתי, און דו ווייסט פאר וועם איך האב געטאנצן און געשפרינגען און געשפילט זיך? איך האב זיך געפרייט פאר וועמען? לפני השם, פארן אייבערשטן. ונקלותי עוד מזאת, ויצא שפל מעיני, איך וואלט זיך נאך מער אראפגענידערט פון דעם, און ס'וואלט געווען נידעריג אין מיינע אויגן, ועם אמהות אשר אמרת עמם אכבדה, מיט די דינסטן וואס דו האסט געזאגט, מיט זיי ווער איך נאך מער חשוב וועגן דעם, פארקערט, זיי רעספעקטן מיך נאך מער מיט דעם, אז איך שטעל מיך טאנצן אזוי פארן אייבערשטנ'ס וועגן. ולמיכל בת שאול איז געווען א שטראף, ווייל זי האט חוזק געמאכט פון איר מאן און זי האט געשטראפט איר, זי האט אראפגעקוקט איר מאן, זי איז געווען sarcastic, לא היה לה ילד עד יום מותה, זי האט מער נישט געהאט קיין קינדער פון דעמאלטס אן. זי האט געהאט איין קינד פארדעם, וויאזוי געהייסן די קינד ווער ווייסט? ישריים, און פון דעמאלטס אן האט זי שוין נישט געהאט קיין קינדער מער. ויהי כי ישב המלך בביתו, ס'איז געווען דער טאג וואס דער מלך איז צוריק געגאנגען אין זיין הויז, והשם הניח לו מסביב מכל אויביו, און דער אייבערשטער האט אים געלאזט דארט זיצן, אן זיינע שונאים, זיינע פיינט האבן אים נישט געטשעפעט. ויאמר המלך אל נתן הנביא, דער קעניג זאגט פאר נתן הנביא, ראה נא אנכי יושב בבית ארזים, גיב א קוק, איך זיץ דא אין א הויז וואס איז געבויט געווארן פון beautiful טענען ביימער, פון האלץ און שיינע אויסגעצירטע זאכן, וארון האלקים, און די ארון פונעם אייבערשטן, יושב בתוך היריעה, זיצט אין אזא משכן, אין צווישן אין א ליילעכער, ס'פאסט נישט. ויאמר נתן אל המלך, נתן האט געזאגט פארן קעניג, כל אשר בלבבך, אלעס וואס איז אין דיין הארץ, לך עשה, גיי און טו, פארוואס? כי השם עמך, דער אייבערשטער איז מיט דיר. ויהי בלילה ויהי און ס'איז געווען אין נאכט, ויהי דבר השם אל נתן לאמר, און נתן הנביא האט געהאט א נביאה, ער באקומט, דער אייבערשטער זאגט אים, לך ואמרת, גיי זאג פאר דיין אל עבדי צו מיין קנעכט אל דוד, כה אמר השם, האתה תבנה לי בית לשבתי, דו מיינסט דו וועסט בויען פאר מיך א הויז, איך זאל דארטן זעצן? כי לא ישבתי בבית, איך האב מיך נישט געזעצט אין א הויז, מיום העלותי את בני ישראל ממצרים, פון ווען איך האב ארויסגעצויגן די אידן פון מצרים ועד היום הזה ביז היינטיגן טאג, ואהיה מתהלך באוהל ומשכן, איך בין געגאנגען אייביג אין א אוהל און א משכן. בכל אשר התהלכתי בכל בני ישראל, און אלעמאל בין איך געגאנגען מיט בני ישראל, הדבר דיברתי את אחד שבטי ישראל אשר צויתי לראות את עמי את ישראל לאמור, האב איך אמאל דען געהייסן פאר איינער פון די שבטים פון די אידן אזוי צו טון, למה לא בניתם לי בית ארזים, האב איך דען אמאל געפרעגט דאס, פארוואס האט מען נישט געקויפט קיין בית, געבויט קיין בית ארזים? ועתה, און זאג יעצט, כה אמר ה' לעבדי לדוד, גיי זאג יעצט פאר דוד המלך אזוי, כה אמר השם צבקות, אני לקחתיך מן הענבים מאחר הצאן, איך האב דיך גענומען פון די שעפעלעך, דו האסט געפאסט, פאשט, געפאשעט די שעף, להיות נגיד צו זיין א leader על עמי אויף מיין פאלק על ישראל די אידישע קינדער. אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט, ס'איז אמת. און במילא ואהיה עמך, איך וועל זיין מיט דיר בכל אשר הלכת ווי דו וועסט גיין, והכריתי את כל אויביך און איך וועל פארלענדן אלע דיינע דיינע פיינט מפניך פון דיר. ועשית לך שם גדול און איך וועל דיך מאכן א גרויסן שם, א גרויסן נאמען, כשם הגדולים אשר בארץ, אזוי ווי די נאמען פון די גרויסע וואס זענען אין די ערד, ווי למשל וויאזוי מען הייבט אן, וויאזוי שטייט זיך אן די ברכות, ברוך אתה ה' השם מגן אברהם, מגן אבות בדברו, so די הייליגע אבות האבן באקומען א מגן, די זעלבע זאך הייסט אויך באקומען א מגן, וועלכע? ביי די הפטורה זאגט מען מגן דוד, so די מגן דוד האט ער באקומען דא א שם גדולים, די אייבערשטער זאגט אים דו גייסט באקומען א גרויסן שם, און במילא זאלסטו זאלסטו געדענקען דאס, דארפסט נישט מורא האבן, אני אהיה לו, זאגט ער אזוי, היא כי ימלאו ימיך, ארי ושמתי מקום לעמי לישראל, און איך וועל מאכן א פלאץ פאר מיין מיין פאלק פאר די אידן לנטעת און איך וועל איינפלאנצן משכן תחתיו, ולא ירגז אויב ולא יוסיף בני עוולה לענות כאשר בראשונה, ס'האט מער נישט קיינער וואס האט דיך רייצן מיט דיך. און מן היום אשר עשית שופטים על עמי ישראל פון ווען כ'האב געשטעלט שופטים אויף די אידישע קינדער, ואנכי עושה לך מכל אויביך און כ'האב דיך איך האב דיך גערירט, אנכי עושה והגיד לך ה' כי בית יעשה לך ה' און דיין זון וועט זיין נאך דיר א קעניג, און די מלוכה וועט האבן א קיום. כי ימולאו ימיך, און עס וועט ערפילט ווערן דיינע טעג, און דו וועסט ושכבת את אבותיך, און וועסט ליגן מיט דיינע עלטערן, והקימותי את זרעך אחריך, און איך וועל אויפשטעלן דיינע קינדער נאך דיר, אשר יצא ממעיך, וואס זאלן ארויסקומען פון דיך, והכינותי ממלכתי, און איך וועל אנגרייטן זיין קעניגרייך. וואס מיינט צו זאגן אז ער, וואס מיינט שלמה המלך, די קינד שלמה המלך, הוא יבנה בית לשמי, ער וועט בויען א הויז פאר מיין נאמען. וכוננתי את כסא ממלכתו, לייזיסיא, קום הער זעץ זיך דא אראפ. שיין מאך מיך נישט גוט. נו נו, יעדער גייט עס מיטהאלטן. וכנותי, אה, הוא יבנה בית לשמי, מיין זון שלמה, ער וועט בויען א הויז פאר מיין נאמען. וכוננתי את כסא ממלכתי, קום הער, קום זעץ זיך דא, זעץ זיך דא. אזוי. וחננתי את כסא ממלכתי עד עולם. אני אהיה לו לאב, איך וועל זיין פאר אים אזוי ווי א טאטע, והוא יהיה לי לבן, ער וועט זיין צו מיר אזוי ווי א זון, אשר בעוונותי וחככתיו בשבט אנשים, און אויב חס ושלום ער וועט זינדיגן וועל איך אים שטראפן מיט א רוט פון מענטשן. וואס טייטש די צוויי אדומים וואס האבן אנגעהעצט אקעגן שלמה המלך איבער נגעי בני אדם דאס זענען די שין דלת. פאר שלמה המלך האט זיך האט זיך געשלאגן מיט וועם? געדענקסט מיט וועם? מיט די קעניג פון די שדים ווי האט ער געהייסן? אשמדאי. אשמדאי. וואס דאס איז געווען דוד אדם הראשון האט געהאט אזעלכע אפאר פאר אפאר פאר 130 יאר האט ער געהאט קינדער וואס זענען געווען שין דלת. און די האבן באשאפן אלע שדים, און פון דעם איז דא א קעניג וואס האט געהייסן אשמדאי, און שלמה המלך האט זיך געקריגט מיט אים, און דער אשמדאי האט פארטריבן שלמה המלך פון זיין מלוכה פאר א שטיק צייט. וחסדי לא יסור ממני, און מיין גענאדע וועט נישט אפקערן פון אים, כאשר הסרותי מעם שאול, אזוי ווי איך האב עס אפגעקערט פון שאול, אשר הסרותי מלפניך וואס איך האב אוועקגענומען פון פאר דיר. ונאמן ביתך, און עס וועט זיין באגלייבט בקיום ממלכתך, און דיין קעניגרייך עד עולם לפניך, ביז אייביג פאר דיר. כסאך, דיין קעניגליכע שטוהל יהיה נכון, וועט זיין אנגעגרייט עד עולם ביז אייביג. ככל הדברים האלה, אזוי ווי די אלע רייד אין די גאנצע נבואה, וככל החזון זעהן די אלע נבואה, כן דיבר נתן אל דוד, אזוי האט נתן איבערגעגעבן פאר קעניג דוד, ער זאל וויסן, דו גיי ווייטער אן, דו מוזט נישט בויען די בית המקדש, ווייל דו גייסט עס נישט בויען, נאר דיין זון שלמה גייט בויען די בית המקדש. יעצט גייען מיר אונז לערנען מסכת ידיים, אפאר משניות, אכט משניות, אבער א אינטערעסאנטע זאך, לייזיסיא, הער אויס, איך וויל דיר פארציילן א אינטערעסאנטע זאך, דו געדענקסט דו האסט מיך פארציילט ביי די סדר נאכט, ר' אלעזר בן עזריה, וויאזוי ער איז געווארן נשיא, געדענקסט וואס איז געווען פארדעם? ס'איז געווען רבי גמליאל איז געווען. יא, געדענקסט די מעשה? אז וואס? אז רבי גמליאל איז געווען קודם נשיא, און וויבאלד איינער איז געווארן פארשעמט דארטן, ווער? ר' יהושע, האט מען געשטעלט א נייע נשיא, ווער איז געווען? רבי אלעזר בן עזריה. און ביז רבי אלעזר בן עזריה ווען רבי גמליאל איז געווען נשיא, איז ער געווען זייער א שטרענגער נשיא, און ער האט געזאגט אז וואס? דער וואס גייט נישט זיין לערנען א גאנצן טאג און איז נישט דא פאר לערנען, דער מען זאל נישט אריינקומען אין דאס שטוב. Exactly. און ווער ס'איז נישט תוכו כברו, וואס מיינט תוכו כברו? זיין אינעווייניג איז נישט אזוי ווי, זיין outside איז נישט אזוי ווי אינעווייניג, עס הייסט אינדרויסן איז ער ערליך אבער אינעווייניג קען זיין אביסל פארדארבן, זאל ארויסגיין פון ישיבה. אזוי, און ס'איז געווען guards ביי די גוט מען האט נישט אריינגעלאזט. און אזוי ווי רבי אלעזר בן עזריה איז געווארן נשיא, און ווען רבי אלעזר בן עזריה איז געווארן די נשיא, איז געווארן אנגעפילט מיט וויפיל בענק? ס'איז דא א מחלוקת צווישן 7000 אדער 4000 מיין איך. וויפיל בענק איז געווען? געדענקסט שוין? 400 נייע בענקלעך, בענק, יא? דו האסט געדענקט אלעס אויסעווייניג אמאל. וואס איז געשען? האסט פארגעסן? מיר מוזן איבער'חזר'ן. אבער וואס איז געווען דעמאלטס? ר' אלעזר בן עזריה איז געווען 18 יאר אלט. געווען א בחור'ל. און ער האט פלוצלינג געדארפט האבן די רעספעקט פון יעדן איינעם. איז געשען א נס, און יענעם טאג איז געווארן אז ער האט ארויסגעוואקסן. 18 שורות צו, און ס'איז דא א מחלוקת צו 18 האר אדער 18 שורות פון ווייסע האר. און ער האט געזאגט הרי אני כבן שבעים שנה. שבעים שנה. כ'בין אזוי ווי. איך זע אויס ווי 70 יאר אלט. יא. יענע טאג, אזוי ווי ס'איז אריינגעקומען אזויפיל מענטשן, און ס'איז געווען זייער אסאך זאכן וואס זענען נאך געווען disputed, מ'האט נישט געוואוסט וואס די הלכה גייט זיין וועגן דעם, אה, יענע טאג איז געווען אזויפיל מענטשן, אז מ'האט געמאכט נמנו וגמרו. נמנו וגמרו מיינט צו זאגן, מ'האט צוזאמגעשטעלט יעדן איינעם און באשלאסן לויט די רוב דעות פון די חכמים וואס די הלכה איז. און דא אין די מסכת ידיים, ס'האט גארנישט מיט מסכת ידיים, ס'איז plain, מ'גייט פארציילן די אלע זאכן וואס זענען געשען יענע טאג, און אפאר הלכות. בו ביום יענע טאג, משנה א', מסכת ידיים פרק ד' משנה א', בו ביום יענע טאג נמנו וגמרו האבן זיך צוזאמגעשטעלט און מען האט אפגערעכנט אזוי על עריבת הרגליים, עריבת הרגליים איז געווען אזא pail וואס איז געווען צו וואשן די פיס, שהיא משני לוגין, וואס האט אין זיך צוויי לוגין, ועד תשעה ביז ניין תשעה קבין, שנסדקה וואס איז געווארן געקרעקט, שהיא דמי מדרס, ס'קען נישט נישט נוצן פאר וואסער, ווייל ס'קרעקט און ס'ליעקט ארויס די וואסער, דמי מדרס מיינט צו זאגן אז יעצט קען מען זיך אראפזעצן אויף דעם, און ממילא האט עס א דין אזוי ווי א בענקל, קען זיין עס האט א דין פון מדרס, שרבי עקיבא אומר עריבת רגליים כשמה, אז ס'בלייבט אזוי, ווייל ס'איז עריבת רגליים, ס'איז געמאכט געווארן פאר די פיס, פארשטייסט? משנה, ניין, וועגן דעם הער עס וועסטו פארשטיין. משנה בית, בו ביום אמרו, כל הזבחים שנזבחו, אלע זבחים וואס מ'האט גע'שחט'ן. שלא לשמן, ס'טייטש מ'האט נישט אינזין געהאט לשמה, כשרים זענען כשר, אלא שלא עלו לבעלים שם חובה, חוץ, חוץ וועלכע, וועלכע קרבנות? חוץ מן הפסח, די קרבן פסח, און מן החטאת, און די קרבן חטאת. הפסח בזמנו, והחטאת בכל זמן. רבי אליעזר אומר אף האשם איז זעלבע זאך מיט אשם, הפסח בזמנו והחטאת באשם בכל זמן, אמר רבי שמעון בן עזאי מקובלני מפי שבעים ושניים זקן, איך האב מקובל פון די 72 זקנים, די איינס צו 71 plus איינס די ראש, ביום שהשיב את רבי אלעזר בן עזריה, אין די טאג וואס די רבי אלעזר בן עזריה איז געווארן צוריק געקומען ביי ישיבה אין ישיבה, שכל הזבחים הנאכלים, אלע זבחים וואס ווערן געגעסן, שנזבחו שלא לשמם וואס זענען געשחט'ן שלא לשמם, כשרים זענען כשר, אלא שלא עלו לבעלים לשם חובה, חוץ מן הפסח ומן החטאת. להוסיף בן עזאי אלא העולה, די עולה האט נאר, בן עזאי האט נאר צוגעלייגט דעם עולה, אבער ולא הודו לחכמים, די חכמים האבן נישט agreed מיט אים. נאך א משנה, משנה ג', בו ביום יענע טאג, אמרו האבן זיי געזאגט אזוי, עמון ומואב, מה הן בשביעית, וואס איז די הלכה, שמיטה איז די הלכה אזוי, אלע זאכן וואס וואקסן אין ארץ ישראל, האט א הלכה אז מען דארף ביי שמיטה דארף מען, קיינער ווייסט נישט וואס מיינט ווען דו זאגסט אזוי. הפקר, זאג עס הויך. איך קען עס. וואס? אלע שטאנגען וואס זענען איבערגעבליבן וואס זענען ווייניגער ווי דריי שטאנגען דארף מען איבערלאזן פאר די ארעמעלייט. ניין דאס איז אייביג, מען רעדט וועגן שמיטה אבער. שמיטה? שמיטה. אוי יא, שמיטה דארף מען, טאר מען נישט touch ן די farm. Exactly. יעצט וואס איז די הלכה אויב ס'איז דא פלעצער וואס איז נישט ארץ ישראל but מ'האט עס איינגענומען, למשל עמון און מואב, יא? עמון און מואב, וואס איז געשען דעמאלטס די הלכה דעמאלטס? ס'איז א לאנד פון עמון און מואב וואס איז געווארן א חלק פון ארץ ישראל, מה הם בשמיטה, וואס איז מיט זיי אין די שמיטה יאר? So די שאלה איז געווען אין יבנה, וועגן די אידן וואס וואוינען אין די אמאליגע לענדער פון עמון און מואב. לענדער וואס איז די אנדערע זייט פון די טייך וואס הייסט ירדן, וואס עכט הייסט עס חוץ לארץ, אינדרויסן פון ארץ, פון ארץ ישראל, און ס'גייט נישט אן דארטן קיין שמיטה. דארף עס זיי געבן אין די שמיטה יאר מעשר שני אזוי ווי אין בבל, אדער מעשר עני אזוי ווי אין מצרים? אין די ישיבה אין יבנה איז פארגעקומען אין יענעם טאג א וויכוח צווישן די חכמים וועגן די שאלה. גזר רב טרפון האט רב טרפון גוזר געוועזן און גע'פסק'נט אז מעשר עני מ'דארף געבן מעשר עני. וגזר רבי אלעזר בן עזריה, רבי אלעזר בן עזריה האט גע'פסק'נט אז מעשר שני מ'דארף געבן מעשר שני. אמר רבי ישמעאל האט רבי ישמעאל געזאגט אלעזר בן עזריה, אלעזר בן עזריה, עליך ראיה ללמד, דו דארפסט ברענגען א ראיה צו לערנען ווי דיינע ווערטער, וואס דו זאגסט אז אידן אין עמון ומואב דארפן ברענגען מעשר שני, שאתה מחמיר, ווייל דו ביסט דאך דער מחמיר, ווייל מעשר שני האט מער קדושה, שכל המחמיר, יעדער וואס איז מחמיר, עליו ראיה ללמד, דארף ער ברענגען א ראיה צו לערנען, אז אזוי ווי אז אזוי ווי ער זאגט. אמר לו רבי אלעזר בן עזריה, האט רבי אלעזר בן עזריה געזאגט, ישמעאל אחי, יא bro, ישמעאל אחי, מיין ברודער, מיין פריינד ישמעאל, ווייל די צדיקים האבן נישט גערעדט צווישן זיך רב דאס און רב יענץ, ווייל זיי זענען געווען buddies, זיי זענען געווען friends, זיי האבן געלערנט צוזאמען אין ישיבה, right? טאקע די תלמידים האבן גערופן ר' ישמעאל, ר' טרפון, but זיי צווישן זיך, ישמעאל אחי, מיין ברודער ישמעאל, אני לא שיניתי מסדר השנים, איך האב נישט געמאכט קיין שינוי, איך האב מיך נישט געטוישט, גארנישט פון די סדר פון די יארן, טרפון אחי שינה, טרפון מיין ברודער, מיין פריינד, שינה, איז שוין ער האט פארענדערט, ועליו ראיה ללמד, ער דארף ברענגען א ראיה. השיב רבי טרפון, האט רבי טרפון געענטפערט, מצרים חוץ לארץ, מצרים איז חוץ לארץ, ס'איז נישט ארץ ישראל, ס'איז אינדרויסן. עמון ומואב חוץ לארץ, עמון ומואב איז אויך חוץ לארץ. מה מצרים מעשר עני בשביעית, אף עמון ומואב מעשר עני בשביעית, מ'לערנט עס ארויס, אלעס ביידע חוץ לארץ. השיב רבי אלעזר בן עזריה, האט רבי אלעזר בן עזריה געענטפערט, בכל חוץ לארץ, עמון ומואב חוץ לארץ. בבל חוץ לארץ, בבל איז חוץ לארץ, און עמון ומואב חוץ לארץ. מה בבל מעשר שני בשביעית, מעשר שני בשביעית, אף עמון ומואב מעשר שני בשביעית. אמר רב טרפון, רב טרפון זאגט מצרים שהיא קרובה, מצרים ווייל ס'איז נאנט צו ארץ ישראל, עשאוהו מעשר עני, האבן די זקנים איינגעפירט אז זאלן געבן מעשר עני אין שמיטה יאר, שיהו עניי ישראל נסמכים עליהם בשביעית, אף עמון ומואב שהם קרובים, וויבאלד ס'איז נענטער, נעשה מעשר עני, שיהו עניי ישראל נסמכים עליהם בשביעית, אז די אידישע ארעמעלייט אין ארץ ישראל זאלן זיך פארלאזן אויף זיי אין די שמיטה יאר. אמר לו רבי אלעזר בן עזריה, הרי אתה כמהנה ממון, דו ביסט זיי מהנה מיט געלט, מיט תבואה, ואין אתה אלא כמפסיד נפשות, אבער עס איז נישט מער ווי דו פארברענגסט שאדנס לעבן. קובע אתה את השמים להוריד טל ומטר, ווייל דו נעמסט צו פון די הימלען אז זיי זאלן נישט אראפגעבן טוי און רעגן, טל און מטר, שנאמר ס'שטייט אין מלאכי האט מען געלערנט, היגבה אדם אלקים, צו קען א מענטש צונעמען באגאזלן דעם באשעפער, כי אתם קובעים אותי, ווייל ער טוט מיך באגאזלן ואמרתם מה קבעונך, און ער זאגט, וואס האט מיט מיר באגאזלט המעשר והתרומה, די מעשר און די תרומה. און רבי יהושע האט געזאגט הריני כמשיב על טרפון אחי, איך וועל ענטפערן טרפון מיין ברודער, אבל לא לענין דבריו, אבער נישט לויט זיינע ווערטער, נישט זיין ראיה, נאר א אנדערע ראיה. וואס איז די אנדערע ראיה? מצרים מעשה חדש. מצרים איז א נייע זאך, די זקנים נאך עזרא האבן איינגעפירט די געבן מעשר אין מצרים, ובבל מעשה ישן, בבל איז א אלטע זאך, והנידון שלפנינו, און דאס וואס מיר רעדן יעצט וועגן איז מעשה חדש, עמון ומואב איז א נייע זאך. ידון מעשה חדש ממעשה חדש, די נייע זאך לערנט מען ארויס פון א נייע זאך, ואל ידון מעשה חדש ממעשה ישן, מ'זאל נישט לערנען א נייע זאך פון די אלטע זאך. מצרים מעשה זקנים, מצרים איז זאך פון די זקנים האבן איינגעפירט, וכל מעשה נביאים, והנדרש פון מעשה זקנים, אידן מעשה זקנים און מעשה זקנים, ווייל אידן מעשה זקנים און מעשה נביאים. נמנו וגמרי, האבן אין ישיבה אין יבנה געציילט די דעות פון די חכמים, און ס'איז באשלאסן געווארן דארטן מיט רוב דעות, עמון און מואב, מעשר און מעשר עני בשבועות, אז עמון און מואב געבן מעשר שני אין די שמיטה יארן. וכשבא רבי יוסי בן דרמיסקס אצל רבי אליעזר בלוד, רבי יוסי בן דרמסקס איז געקומען פון יבנה צו רבי אליעזר אין לוד, פארוואס איז רבי אליעזר נישט געווען אין יבנה? ווייסטו? ווייל אין יבנה האט מען זיך געקריגט, און ער האט געזאגט איך וויל נישט שטיין לעבן א מחלוקת. איך גיי קיין לוד, ווען מען ענדיגט זיך קריגן רוף מיך צוריק. so ער איז אנגעקומען דארטן, האט ער אים פארציילט, אמאל האט ער אים געפרעגט מה חידוש היה לכם בבית מדרש היום? ער האט נאך אלץ געוואלט הערן וואס האט מען געלערנט אין בית מדרש, אפילו ער איז נישט געווען דארטן. אמר לו, האט רבי יוסי געזאגט צו אים, צו רבי אליעזר, נמנו וגמרו, מען האט געציילט פון די אלע דעות פון די חכמים, און עס איז באשלאסן געווארן אז עמון און מואב מעשרין מעשר עני בשבועות, אז אין עמון און מואב דארף מען געבן מעשר שני, מעשר שני אין שמיטה יאר, אזוי ווי רבי טרפון האט געזאגט, בכה רבי אליעזר האט זיך רבי אליעזר צעוויינט ואמר און געזאגט, סוד השם ליראיו, די סוד פונעם אייבערשטן איז צו זיי האבן מורא פון אים, ובריתו להודיעם, און זיין בונד זיי צו מאכן וויסן, צא, גיי ארויס, ואמור להם, און זאג פאר זיי, אל תחושו למניניכם, זאלסט נישט מורא האבן וועגן ענקער געציילטע, מקובל אני מרבי יוחנן בן זכאי, איך האב א קבלה פון רבי יוחנן בן זכאי, ששמע מרבו וועלכער האט געהערט פון זיין רבי, ורבו מרבו און זיין רבי האט עס געהערט פון זיין רבי, עד הלכה למשה מסיני, ביז הלכה למשה מסיני אז וואס? שעמון ומואב מעשר'ן מעשר עני בשבועות, אז עמון ומואב האבן געמעשר'ט מעשר בשבועות, ברטנורא זאגט אז ס'איז נישט געווען ממש הלכה למשה מסיני, ס'איז געווען אזוי ווי הלכה למשה מסיני. ווייל ווייל טאמער נישט וואלט עס געווען א דאורייתא אויב ס'איז הלכה למשה מסיני. ס'איז נאר דרבנן. משנה ד'. לעזער. זעץ זיך אראפ. ווען איך קוק אויף זיי מאכט מיך לאכן. משנה ד'. בו ביום אין יענעם טאג בא יהודי גר עמוני, איז געקומען א איד א גר פון די פאלק פון עמון, ועמד לפניהם בבית מדרש, און האט זיך געשטעלט פאר זיי אין בית מדרש, אמר להם האט ער זיי געפרעגט, מה אני לבא בקהל, איך מעג איך מעג חתונה האבן מיט א איד? ווייל דאס איז הלכה אז מיט א עמון המואבי טאר מען נישט חתונה. אמר לו רבי גמליאל, רבי גמליאל געווען שטרענג, ער האט געזאגט, אסור אתה, טארסט נישט. אמר לו רבי יהושע, האט רבי יהושע געזאגט, מותר אתה, מעגסט יא. קענסט דיך פארשטעלן? א מענטש וויל חתונה האבן, און מען זאגט אים, sorry, you can't do די שידוך, ביסט א עמוני מואבי. יהושע, רבי יהושע זאגט, דו מעגסט יא. אמר לו רבי גמליאל, האט רבי גמליאל געזאגט, הכתוב אומר, די פסוק זאגט דאך, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם, גם דור עשירי אפילו די צענטע דור וגומר. אמר לו רבי יהושע, האט רבי יהושע געזאגט, וכי עמונים ומואבים במקומם, ס'איז נאך אלץ די original עמונים און מואבים? כבר עלה סנחריב מלך אשור, סנחריב דער קעניג פון אשור איז ארויפגעקומען און האט אויסגעמישט אלע פעלקער, so עס איז נישט דא קיין עכטע עמונים, עס איז נישט דא קיין עכטע מואבים, פארוואס לאזט ער נישט חתונה האבן? ובלבל את כל האומות, ער האט אויסגעמישט אלע פעלקער, שנאמר וואס שטייט ואסיר גבולות עמים, איך האב אוועקגענומען די גרעניצן פון די פעלקער, ועתודותיהם שסיתי, און זייערע אוצרות האב איך צוגערויבט, ואוריד קבר יושבים, און זייערע איינוואוינער האב איך שטארק אראפגענידערט. אמר לו רבי גמליאל, האט רבי גמליאל געזאגט צום צו רבי יהושע, הכתוב אומר, דער פסוק זאגט דאך, ואחר כן אשיב את שבות בני עמון, נאכדעם וועל איך צוריקקערן דעם צוריקקער פון די קינדער פון עמון, וכבר חזרו, זיי זענען שוין צוריק, ממילא זענען זיי היינט יא עכטע עמונים און עכטע מואבים. אמר לו האט רבי יהושע, האט רבי יהושע צוריק געענטפערט, הכתוב אומר, דער פסוק זאגט אויך דארטן, אז וואס? ושבתי את שבות עמי ישראל, איך וועל צוריקקערן די אידן צו ישראל און צו יהודה, ועדיין לא שבו, אבער זיי זענען נאך אלץ נישט צוריקגעגאנגען, so וואס זאגסטו מיר אז זיי זענען יא צוריק און אונז זעמיר נישט צוריקגעגאנגען? התירוהו לבא בקהל האט מען אים מתיר געווען אז ער מעג יא חתונה האבן מיט א אידישע פרוי. משנה ה'. די משנה לערנט דא ווייטער וועגן די דינים פון כתבי קודש, וואס מ'האט שוין געלערנט פארדעם, אז מ'ווערט טמא טאמער רירט מען עס אן. תרגום שבעזרא ושבדניאל, די אראמישע פסוקים פון די ספרים עזרא און דניאל מטמא את הידיים זענען מטמא די הענט. תרגום שכתבו עברית, אויב מען האט די תרגום געשריבן אין עברית, לשון לשון הקודש, ועברית שכתבו תרגום, אדער מען האט לשון הקודש געשריבן אויף אראמיש אין תרגום לשון, וכתב עברי, אדער מען האט געשריבן די תנך אין עברית שריפט, אינו מטמא את הידיים. לעולם אינו מטמא, אייביג איז עס נישט מטמא די הענט, עד שיכתבנו אשורית, צו מען האט געשריבן כתב אשורי, וואס איז כתב אשורית ווייסטו? כתב אשורית? דאס וואס דו שרייבסט היינט, די אותיות וואס דו שרייבסט היינט. על העור איז מען אויף אויף פארמעט, ובדיו מיט טינט. דעמאלטס הייסט עס ספר קדושה און ס'איז מטמא. משנה ו'. אמרם צדוקים, די צדוקים פלעגן זאגן, קובלין אנו עליכם, אונז באקלאגן מיר זיך אויף ענק פרושים, שאתם אומרים. ווייל איר זאגט, כתבי הקודש מטמא את הידיים, אז די הייליגע ספרים פון תנך זענען מטמא די הענט, וספרי האמירם, און ספרים וואס זענען, וואס זענען, די האמירם ביכער וואס זענען, וואס דארטן איז איז גריכישע חברה, אינם מטמא את הידיים, זענען נישט מטמא די הענט, וואס איז מיט ענק? אמר רבי יוחנן בן זכאי, וכי אין לנו אלא פרושים אלא זו בלבד, צו דען האבן מיר נאר די די טענה אליינס די פרושים הרי הם אומרים, זיי זאגן דאך אויך אז עצמות חמור טהורים, די ביינער פון א טויטן אייזל זענען טהור, אבער ועצמות יוחנן כהן גדול, אבער די ביינער פון א פארשטארבענער יוחנן כהן גדול זענען יא טמא. טמאים? אמר לו האבן די צדוקים געענטפערט, לפי חבותן היא טומאתן. לויט זייער ליבשאפט איז זייער טומאה, שלא יעשה אדם עצמות אביו ואמו תרוודות, א מענטש זאל נישט מאכן פון די ביינער פון זיין פארשטארבענעם טאטע און מאמע א גרויסע לעפל. אמר להם, האט רבי יוחנן געזאגט צו זיי, אף כתבי הקודש לפי חבותן היא טומאתן, וספרי האמירים שאינן חביבים אינם מטמאים את הידיים, די ספרי האמירים זענען נישט באליבט, במילא איז עס נישט מטמא. משנה ז', עס איז געווען נאך א debate צווישן די צדוקים. אמרו צדוקים, די צדוקים האבן געזאגט, ווער זענען געווען צדוקים ווייסטו? געווען followers פון איינעם וואס האט געהייסן צדוק, צדוק און בייתוס, מ'האט זיי גערופן צדוקים און בייתוסים, און זיי זענען געווען זייער פאפולער אין יענע טעג, דעמאלטס פלעגט מען זיי, זיי זענען געווען די leaders פון כלל ישראל דעמאלטס, די פרושים זענען געווען אנדערע, זיי אבער זיי האבן נישט געגלייבט אין דעם אז די חכמים קענען זאגן זאכן און דרש'נען די חזל, זיי האבן געהאלטן נאר וואס שטייט אין די תורה, און anything וואס די חזל דרש'נען איז ביי זיי גארנישט געווען, אבער ס'איז אויסגעקומען אז זיי האבן אויך געדרש'נט, נאר זיי האבן געדרש'נט אנדערש. אמרו צדוקים, האבן די צדוקים געזאגט, קובלין אנו עליכם פרושים, אונז באקלאגן מיר זיך אויף ענק פרושים שאתם מטהרין את הניצוק, איר זאגט אז א ניצוק וואס האט א פארבינדונג דורך גיסונג איז טהור. אמרו פרושים, קובלין אנו עליכם צדוקים, אונז באקלאגן מיר זיך אויף ענק צדוקים שאתם מטהרין את אמת המים, ער זאגט אז א וואסער שטראם איז טהור, הבא מבית הקברות, וואס קומט פון א בית הקברות. אמרו צדוקים, קובלין אנו עליכם פרושים שאתם אומרים, שורי וחמורי שהזיקו, אויב מיין אקס און מיין אייזל האט געטון א שאדן, חייבין דארף מען באצאלן פאר דעם שאדן. ועבדי ואמתי שהזיקו, אבער אויב מיין קנעכט און מיין דינסט האבן געטון א שאדן, פטורים איז מען פטור צו באצאלן. מה אם שמורי שורי וחמורי, עס קען דאך נישט זיין אזוי, מה דאך מיין אקס אדער מיין אייזל שאיני חייב בהם מצוות, וואס איך בין נישט מחיוב אין זיי קיין מצוות. הרי אני חייב בנזקן, פון דעסטוועגן בין מחיוב זיי צו באצאלן פאר זייער שאדן, עבדי ואמתי שאני חייב בהם במצוות, אינו דין שאהיה חייב בנזקן, זיכער אזוי. אמר להם, האבן זיי די פרושים זיי געענטפערט די צדוקים אזוי, לא, ניין. אם אמרתם, אויב איר זאלט זאגן בשורי וחמורי, אויב מ'זאגט פון מיין אקס און מיין אייזל, שאין בהם דעת, אויף וואס זיי האבן נישט קיין שכל, תאמרו כעבדי וכאמתי, צו דעם זאל מען זעלבע זאך זאגן וועגן מיין קנעכט און מיין דין, שיש בהם דעת וועלכע האבן יא שכל, שאם אנקיטם אויב איך וועל זיי דערצערנען ילכו וידליקו גדישו של אחר, ווען זיי גייען אונטערצינדן דעם שייער פון מיט תבואה פון אן אנדערע מענטש, ואהיה חייב לשלם, און איך וועל דארפן באצאלן. משנה ח', אמר צדוקי גלילי, א צדוקי פון גליל האט געזאגט צו די פרושים, קובל אני עליכם פרושים, איך באקלאג זיך אויף ענק פרושים, שאתם כותבים את המושל, עטס שרייבטס די נאמען פון די נישט אידישע הערשער, יא, און משה צוזאמען מיט די נאמען פון משה ביי גט און א גט. זיי האבן געשריבן אזויפיל, אזויפיל אזויפיל יאר צו די פרעזידענט טראמפ, און אונטן האבן זיי געשריבן כדת משה וישראל. וויאזוי קען זיין שרייבסט קודם די leader פון א די גויאישע leader און נאכדעם שרייבסטו אמרו פרושים האט די פרושים געזאגט קובלין אנו עליך צדוקי גלילי אונז באקלאגט מען זיך אויף דיך גלילי הצדוקי שאתם כותבים את המושל עם השם בדף. ער שרייבט די נאמען פון די נישט אידישע הערשער מיט די אייבישטער'ס נאמען בדף, ולא עוד אלא שאתם כותבים את המושל מלמעלה, קודם שרייבט עטץ די נאמען פון די מושל, ואת השם מלמטה און די געטליכס נאמען שטייט אונטער דעם, שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק, ויאמר פרעה, מי השם אשר אשמע בקולו לשלח את ישראל. so שרייבט ער קודם פרעה און נאכדעם שרייבט ער די אייבישטער'ס נאמען. so די משנה האט נישט געוואלט ענדיגן מיט אזא מין negative ווערטער, האט ער צוגעלייגט, וכשלקה, ווען פרעה איז געשלאגן געווארן מיט די מכות, מה היה אומר וואס האט ער געזאגט? השם הצדיק! דער אייבערשטער איז גערעכטער. סליק מסכת ידיים, הדרן עלך מסכת ידיים, הדרן עלך מסכת ידיים. מסכת ידיים דארף מען קלאטשן מיט די הענט. הדרן עלך מסכת ידיים, הדרן עלך מסכת ידיים. יעצט גיימיר לערנען גמרא אביסל, אביסל זוהר, אביסל הלכה און מוסר. לאמיר לערנען די גמרא. די גמרא אין מסכת נדה דף כ עמוד א', רבי אמי בר אבא אמר, וכולן עמוק מכאן טמא, מען רעדט דארטן פון certain colors, די מכאן ליידער פון דעם, נמי טמא, חוץ משחור, אלא מאי אהני שיעורא דרבנן, לאפוקי דעה דדעה צו קענען וויסן די ליידער פון ליידער, ואיכא דאמרי רבה בר אבא אמר וכולן עמוק מכאן טהור, די מכאן טהור, חוץ משחור, און הכא מהני שיעורא דרבנן, בר כפרה אמר וכולן עמוק מכאן טמא, די מכאן טהור, חוץ ממזג שעמוק מכאן טהור, די מכאן טהור, בר כפרה עדי ליה ודחי, עמיקא ליה ודחי, אמר רבי חנינא, כמה נפש גברא דלביה משמעתתא, ווי גרויס איז דער מענטש וואס זיין הארץ האט נישט מורא צו פסק'נען ווי ער האט געלערנט. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, פקידה למעבד זכור יום השבת, א מצוה צו געדענקען דעם טאג פון שבת, כמה דאת אמר אזוי ווי שטייט אין פסוק זכור את יום שבת לקדשו, רזא דשבת, די secret פון שבת, רזא דשבת, הא אוקימנא בכל ענין דדכתא, האבן מיר שוין געלערנט אויף אסאך מיני פלעצער, יומא דנייחא לעלמא, די טאג וואס די וועלט האט גערוהט. אוי ואי כללא דאורייתא און דאס איז די כלל אין די תורה, מאן דנטר שבת דער וואס היט שבת, כאילו נטר אורייתא כולה, אזוי ווי געהיטן די גאנצן תורה, והא איתמר און דאס האט מען אויך געלערנט, דכרנא דשבת לקדשא ליה, דאס אז מען דארף געדענקען דעם זכר דשבת לקדשא, בכל זיני קדישין, מיט אלע מיני קדושות, מאן דאידכר למלכא, וואס ווער ס'דערמאנט זיך אינעם קעניג, איצטריך לברכו דארף אים בענטשן, ווען מ'דערמאנט דעם קעניג'ס נאמען, בענטשט מען אים, און מאן דאידכר לשבת, צריך לקדשא ליה, און דער וואס ס'דערמאנט זיך אין שבת, ווער ס'דערמאנט דעם שבת, דארף איר הייליגן, וואו האט מען דען צוזאם געלערנט זכור לדכירה איהי, שמור איהי לנקבה, שטייט איינמאל זכור את יום השבת לקדשו, און איינמאל שטייט שמור את יום השבת לקדשו, זכור גייט ארויף אויף די מלך, און שמור גייט ארויף אויף די מלכה, וועגן דעם די פרויען ווען זיי ווילן אריינברענגען שמירת שבת, וואס דארפן זיי טון? די מלכה, די queen, זי light די שבת לעכט, זי צינדט די שבת לעכט, דאס איז שמירת שבת. אבער ודא ודא בלא פרידה, יום שבת רזא דכל מהימנותא, דעם שבת איז א סוד פאר די גאנצע אמונה, דתליא מרישא לה וואס איז תלוי פון די top, פון די head, פון אויבן, עד סופא דכל דרגין ביז די סוף פון אלע מדריגות, שבת זאגט תוספות המדרש, שבת איהי כולא, שבת איז אלעס, שבת האט אלעס פון אויבן פון כתר ביז כ'הער נישט. מלכות. איז מלכות. שבת המלכה. זאגט די הייליגע הלכה דאס איז רמב ם, רמב ם גייט אונז זאגן יעצט אין הלכות שבת פרק ז', סעיף א', גייט מען אונז זאגן אלע מצ מלאכות וואס זענען דא, וויפיל וויפיל מלאכות זענען דא וואס מען טאר נישט טון? וויפיל אב מלאכות? 36. thirty thirty nine. ל' ט'. הער עס אויס וועסטו וויסן וועלכע. מלאכות שחייבים עליהם סקילה וכרת במזיד. ס'דא מלאכות וואס מחייב דעם סקילה וכרת במזיד אויב מען טוט עס במזיד. אוי קרבן חטאת אדער קען מען עובר זיין בשגגה, בשוגג איז מען דארף מען נאר ברענגען א קרבן חטאת. מהן פון זיי איז די אבות, זיי זענען די טאטעס אזוי ווי, און מהן פון זיי איז די תולדות, זיי זענען אזוי ווי די קינדער. און מנין כל אבות מלאכות, און די צאל פון אלע אבות מלאכות איז זענען וויפיל? ארבעים, פערציג, חסר אחת minus איינס, וויפיל איז עס? 39. 39. ואלו הן דאס זענען זיי, החרישה והזריעה והקצירה והעימור והדישה והזריעה והברירה והטחינה וההרקדה והלישה והאפייה והגזיזה והליבון והניפוץ והצביעה והטוויה ועשיית הנירין והנסכת המסכה והאריגה והבציעה והקשירה והעטרה והתפירה והקריעה והבנין והסתירה וההכאה בפטיש והצידה והשחיטה וההפשטה והמלאכה והעבודה ומחיקת העור וחיתוכו והכתיבה והמחיקה והשרטוט והעברה והכיבוי, און די לעצטע איז וואס? ההוצאה מרשות לרשות, ארויסגיין פון איין רשות צום צווייטן רשות. so דאס זענען אלעס די 39 מלאכות. כל אלו מלאכות וכל שהוא מנינם, אלע די מלאכות וואס שטייען דא, די מלאכות זענען גלייך צו דעם, הם נקראים אבות מלאכות, זיי ווערן אנגערופן אבות מלאכות. דאס הייסט אלע זענען גלייך צו דעם, כיצד הוא ענינם, וואס מיינט ענינם? וועלכע זענען ענליך? אחד החורש, איינער וואס אקערט א פעלד מיט א אקער אייזן, או החופר, אדער גראבט מיט א גראב אייזן, מיט א מעסער, או העושה חריץ, ער מאכט פלעין מיט א קריץ אין די ערד, אזוי, הרי זה אב מלאכה, דאס הייסט א חלק פון אב מלאכה, שכל אחת ואחת מהם, איינע פון די דריי זאכן, חפירה בקרקע, הייסט געגראבן אין די ערד, וענין אחד איז, ס'איז אזוי ווי איין זאך, וכן הזורע, די זעלבע זאך מיט זורע, זרעים, או הנוטע אילנות, או המבריח אילנות, או המרכיב, או הזומר, כל אלו אב אחד הם אבות מלאכות, וענין אחד הוא, שכל אחת מהם לצמח דבר הוא מתכוון. אין סעיף ד', וכן אחד הקוצר תבואה או קטנית, אז איינער שניידט תבואה אדער קטנית פון פעלד, או הבוצר ענבים אז ער שניידט טרויבן פון די וויינגארטן, או הגודע תמרים, ער שניידט אפ טייטלען פון די טייטלבוים, או המוסק זיתים אז ער שניידט אפ איילבירטן פון די olive oil, פון די אליוו בוים, או העורר תאנים אדער ער רייסט אפ פייגן פון די בוים, כל אלו אב מלאכה אחת הם, די אלע זאכן זענען איין אב מלאכה, שכל אחת מהם לעקור דבר מגידולו מתכוון, ווייל די אלע זאכן זענען זין ארויסצורייסן א זאך פון זיין וואקסונג, ועל דרך זה שאר אבות, און אלע איבריגע אבות זענען אויף דעם וועג. מוסר. אין לך שום עבירה, ס'איז נישטא קיין שום עבירה, אפילו כופר בעיקר, אויף איינער וואס לייקנט דעם אייבערשטן, עומד בפני התשובה, נישטא א זאך וואס שטייט פאר תשובה, ס'איז א תשובה העלפט פאר יעדן איינעם, אפילו עשה תשובה בשעת מעשה, אפילו ווען מענטשן טוהן תשובה נאר ווען ער טאר פון נישט שטארבט, הייסט עס תשובה געטוהן און מ'איז מוחל. וארבעה חלוקי כפרה הם, ס'איז דא פיר, ארבעה חלוקי כפרה הם, ס'איז דא פיר חלוקי כפרה הם. עבר על מצות עשה הקלה ועשה תשובה, לא זז משם עד שמוחלין לו. טאמער האט ער עוסק געווען אין עשה, די גרינגע עשה, און ער האט תשובה געטוהן אויף דעם, רוקט ער זיך נישט אוועק פון דארט ווילאנג מ'איז אים מוחל. עבר על מצות לא תעשה, הקלות. תשובה ויום כיפורים מכפר, דעמאלטס דארף מען תשובה און יום כיפור און ביידע זענען מכפר. עבר על החמורות, אויב מ'האט אויפגענומען די הארבע והן חיובי כריתות, און מיתה בידי שמים, בין במצות עשה, בין במצות לא תעשה, וחיובי מיתות בית דין, חוץ מחילול השם, תשובה ויום כיפורים ויסורים מכפרין. עבר על חילול השם, איינער האט עובר געווען אויף חילול השם, או על החמורות מכולן, אבער ער האט געטון די הארבסטע עבירות פון אלע עבירות, כגון פושעי ישראל בגופן, וואס ווי די פושעי ישראל וואס די עבירות זענען אין זייער גוף, וכל היורדים לגיהנום ואינם עולים, די אלע רשעים וואס זייער משפט איז זאלן אראפגיין אין גיהנום און נישט צוריק ארויסקומען פון דארט, וכל שאינם קמים בתחיית המתים, און די אלע רשעים וואס זייער משפט איז זאלן נישט ארויפשטיין תחיית המתים, וכל אותן שאין להם חלק בעולם הבא, די אלע רשעים וואס האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא, כמו שנזכר לעיל אזוי ווי מ'האט שוין דערמאנט פארדעם באורך און באריכות, בשלושה חלקים הנזכרים אין דריי חלקים פון פריער, תשובה ויום כיפורים ויסורים ומיתה מכפרים, דעמאלטס איז נאר תשובה מיט יום כיפור און אויך יסורים צוזאמען מיט דעם טויט מכפר אויף דעם. היסורים, איינער וואס האט pain, המכפרים הם כל מיני יסורים, די זענען מכפר זענען אלע סארט יסורים, ועד היכן תכליתן, ביז ווען הייסט עס א יסורים, עד אפילו שנהפך לו חלוקו, אויב ער האט אנגעטון זיין העמד אדער קלייד און אויף די פארקערטע זייט, וטרח און ער האט זיך מטריח געווען להופכה עס איבערצודרייען כדי ללבשו כדי עס אנצוטון, הייסט עס שוין אויך יסורים זענען מכפר. וכן אם הטיל ידו בכיס, איינער לייגט אריין זיין הענט אין טאש, להוציא שני דינרים, ער וויל ארויסנעמען צוויי quarters, ועלה אחד, עס איז ארויסגעקומען נאר איינס, ער מוז נאכאמאל וצריך להטיל ידו פעם שניה, ער מוז אריינלייגן די הענט נאכאמאל, הייסט שוין אויך יסורים. יעדע זאך פון דעם הייסט יסורים, און ווען א מענטש גייט דורך אזא מין painful זאך, אפילו א קלייניקייט ווי דעם, וואס זאגט ער? כפרת עוונות, די אייבערשטער איז מכפר, די אייבערשטער זוכט ווי נאר אונז קען מכפר זיין אויף אונזערע עבירות, לכפר על עוונותינו, צו מכפר זיין אונזערע זינד, ממילא יעצט קומט אריין די הייליגע שבת, די ערשטע שבת, אונז האלט מיר יעצט אסרו חג, ס'איז נאך נאך יום טוב, קומט מען אריין אינעם שבת קודש, שבת פרשת שמיני, זאל מען צו האבן א beautiful שבת, א לעכטיגע שבת, א הערליכע שבת, א גוט שבת, גוט שבת, ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ו. אמן. אמן.